بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ŋa jamaa senumaa bee kontoŋ, wo koolaa an saayiŋ niŋ na kitaaboo la fasaroo be tenteŋ kaŋ, meŋ mu وقفات تحذيرية من تدجيلات غوث فوفانا وضلالته. Alifaa meŋ ye a safee, wo le mu Gawsu Sillati Abu Hawa, الله يحفظه. Bii n futata bundaa meŋ to, wo le mu تقديم الشيخ سليمان توري، مدير معهد عمار بن ياسر الإسلامي في جزيرة بيتنت، وعضو اختصاصي في جمعية التوعية الإسلامية. Moo le mu ɲiŋ alifaa ti, meŋ ye a loŋ ko londoo la karoo la, Ala ye a ke moo ti meŋ ye a loŋ ko Ala ye londoo dii a la, a ye daajikoo dii a la, kuluwo dii a la, siyo la karoo la fanaŋ, Ala ye yiriwandiroo ke a ye jee, alifaa le mu a ti siyo la karoo la, keebaa le mu a ti siyo la karoo la. Bayiri moo meŋ ye a loŋ ko a si ke fo a la saata dokoo sabanjaŋo si siyaa noo Kawusu Fofana ti. I ye a loŋ wo nte dindiŋ ti. Aduŋ moo le meŋ ye a loŋ ko a karanta Tallinding Kunjaŋ. Wo nte bii ti de, wo mu kotoo ke le ti. Wo meeta baake. Moo le meŋ ye a loŋ ko a ye karaŋo ke Senegal fanaŋ. Docteur Ahmad Lo, a ye karaŋo ke wo la karambuŋ baa to. Moo le meŋ ye a loŋ ko a ye walaadaa muta moo kummaa jamaa baa bulu ɲiŋ bankuŋ kaŋ, aniŋ ɲiŋ bankuŋ ye banta la. Aduŋ moo le meŋ ye a loŋ ko katalaa baa le mu a ti ka diinoo yiriwandi, aduŋ fammajiimoo baa, moo kuluuriŋ baa. Ate le ye kitaaboo ɲiŋ taa ka takdiim, wo leŋ ka tambi ɲaato, ka bundaa yele, ka siloo farafara. A ko keebaa ɲiŋ a be diyaamu kaŋ, walla ɲiŋ mu a la tayituloo ti, ate le mu Jaziratu Betenti, Betenti bankoo kaŋ, Betenti baa jooyoo ɲoomi. Ate le mu mudiiri baa ti wo karambuŋo meŋ be jee. Aduŋ ate mu buloo le ti fanaŋ, Jamiyatu Tawiyatul Islamiya ka yaamaroo ɲiniŋ meŋ bulu la. Ka yaamaroo ɲiniŋ a bulu la. Ate mu wo moo le ti. Bari niŋ ŋa safeeroo karaŋ doroŋ, a be koyi la lamoyirilaalu ma jumaa le ɲiŋ moo ti. Kaatu moo, i ko لسان الفتى نصف ونصف فؤاده. I ko hadamadiŋo a neŋo, wo le mu a la talaa daa ti. Niŋ i ye wo lamoyi doroŋ, i be a loŋ na ɲiŋ mu jumaa le ti. A la talaa daa doo mu a sondomoo ti. Niŋ wo bota jee, ولم يبق إلا صورة اللحم والدم. Feŋ maŋ naa tu jee koteke niŋ a maŋ ke a nataaloo ti, a niŋ a suboo niŋ a yeloo. Bari moo mu meŋ ti, wo leŋ kuu fula, wo leŋ a la diyaamoo aniŋ a sondomoo. Sondomoo ye meŋ yitandi, neŋo ka wo yitandi, i si a je, i si a muta ko ɲiŋ a ye karaŋo noo, a moota le. Moo le meŋ ye a loŋ ko a kuŋo faata, i si wo bee loŋ. Keebaa ɲiŋ a ko, إن الحمد لله, n be Ala tentu la, subhana. Tenturoo bee be kafuriŋ ɲoo ma Ala le ye. نحمده, n be a tentu la. ونستعينه, n be a deemaaroo ɲiniŋ na a bulu. ونستغفره, aduŋ n be kafaroo ɲiniŋ na a bulu la, n na junuboolu la. ونعوذ بالله, aduŋ n be tankoo fanaŋ daani la Ala bulu la, من شرور أنفسنا, ka bo n niyolu la baara jawoolu to. ومن سيئات أعمالنا, aniŋ ka bo n na baaroolu la jawuyaa to. Niyolu la jawuyaa aniŋ n na baaroolu la jawuyaa. من يهده الله, Ala ye meŋ kanda moo ti, فلا مضل له, feŋ te keeriŋ meŋ be wo filindi la. Wo la n na ɲiŋ bankuŋ kaŋ, kuma wo kuma niŋ a fota, Ala ye mennu ke kanda moo ti, meŋ mu kanda kumoo ti, i ka wo le taa, meŋ te kanda kumoo ti, i ka wo fayi. A ko, ومن يضلل, aduŋ Ala ye moo wo moo tu i la filibanteyaa siloo kaŋ, bari filibanteyaa moo faŋo le ka wo tomboŋ. Filibanteyaa, i faŋo le ka a siloo tomboŋ. Kandoo, i faŋo le ka a siloo tomboŋ, Ala ye a sooneeyandi. Ala ko subhanahu wa ta'ala, وهديناه النجدين. Ŋa sila fula, ŋa wo le landi hadamadiŋo ye. A ye meŋ tomboŋ, n ka wo le sooneyandi a ye. A ye meŋ tomboŋ, n ka wo le sooneyandi. إما شاكرا وإما كفورا. Fo a be ke la ɲiŋ ne ti ko a ye tenturoo, Ala batoo, a wo siloo tomboŋ, ŋa wo sooneyaa a ye, walla a ye kaafiriyaa siloo tomboŋ, ŋa wo sooneyandi a ye. Bari ate ye siloo meŋ taa, a ye wo le kerekere, n ka wo le sooneyandi. Ala ko, Seeku Suleymaana na bankee to, ka taa kiilaa la bankewo, صلى الله عليه وسلم, ko kiilaa ko, صلى الله عليه وسلم، ومن يضلل, Ala duŋ ye meŋ tu a la filibanteyaa siloo kaŋ, i faŋo la filibanteyaa siloo tomboŋ, Ala ye i tu a kaŋ, فلا هادي له, moo te wo kandandi noo la. وأشهد, ko duŋ be seedeyaariŋ, أن لا إله إلا الله, ko tooɲaa batu mansa wo mansa maŋ soto saŋo niŋ bankoo teema, meŋ batoo si moo nafaa, a batubaliyaa ye i toora, niŋ a maŋ ke Ala ti, وحده, a dammaa le mu wo ti. Wo mu tayituloo le ti, Ala Taala dammaa la tayituloo le wo ti. لا شريك له, deŋ-ɲoo te Ala la a la mararoo to, deŋ-ɲoo te Ala la a la dookuwolu to. وأشهد, aduŋ be seedeyaariŋ, أن محمدا, ko Muhammadu de, عبده, Ala la joŋ ne mu, ورسوله, a la kiilaa le mu a ti. A la joŋo niŋ a la kiilaa le mu a ti. أما بعد, n na ɲiŋ kumoo bee booriŋ koolaa la, n si a fo ko, فإن أصدق الحديث, kacaalu bee kacaa tooɲaayaariŋo, meŋ ye a loŋ ko niŋ i kacaata a la, i la fookaŋo keta wo le ti, i la kumoo si ke tooɲaa ti. Wo le mu كتاب الله, Ala la kitaaboo ti de. Ala la kitaaboo, niŋ i diyaamuta a la ko Ala ye a fo ɲaameŋ, i be ke la tooɲantewo ti, i te ke la faniyantewo ti. وخير الهدي, kandandiroo duŋ bee kayiramaa, a sila tilindiŋo, a maŋ taa beŋ noo, هدي محمد صلى الله عليه وسلم. Wo leŋ kiilaa Muhammadu la kandandiroo siloo ti. Ate le kandata siloolu bee ti. Ala ko, وإن تطيعوه تهتدوا. Niŋ ali bulata a nooma, ali si kanda. على مفهوم المخالفة, niŋ ali ye a tu jee, wo le mu ali be fili la le. A ko, وشر الأمور محدثاتها. Kuwolu bee, kuu jawoo, meŋ jawuyaata kuwolu bee ti, wo le moolu ye kuwolu meŋ dadaa, i ye a dundi i faŋ ye diinoo kono, kiilaa naa maŋ naa wo ɲaa, صلى الله عليه وسلم. وكل محدثة بدعة. Aduŋ moolu ye kuu wo kuu sotondi, i ye a dadaa, i ye a dundi diinoo kono, a taa Ala la kiilaa naa maŋ naa, luŋ meŋ Ala la kiilaa bo la duniyaa kono, a maŋ wo kuwo tu diinoo kono, wolu bee mu filoo le ti, kiilaa wo fo. وكل ضلالة في النار. Aduŋ filibanteyaa bee mu dimbaa kono duŋo le ti. Moo wo moo ye filibanteyaa wo filibanteyaa siloo taa, a be sii la dimbaa le kono. Alamaa le m bee tanka wo la. أما بعد, وبعد, a ko wo koolaa fanaŋ. فإن الله, ko Ala سبحانه, seneyaa be Ala meŋ ye, a jankuta naasimankutoo bee la. Ala seneyaata naasimankutoo bee ma i ka meŋ dambi a la. جعل في كل زمان فترة من الرسل. A ye keeroo ke jamaani wo jamaani meŋ mu kiilaariyaamoolu la wuccoo ti. Kiilaariyaamoo a faata baŋ, bari a la jamaanoo ɲiŋ wuccoo maŋ baŋ. Ala ye keeroo ke wo jamaani wo jamaani yeŋ ne, بقايا من أهل العلم. A ye lonnaalu too tu jee le. Jamaani wo jamaani, a ye too tu jee le mennu ye a loŋ ko i be ke la lonnaalu ti, الراسخون. Lonnaalu mennu ye a loŋ ko i sintuntuŋo bambanta. من أهل العلم. A ye lonnaalu tu jee. Lonnaa siifaa jumaa? Wo le الراسخون. Mennu sintuntuŋo bambanta londoo to, i buka feŋ fo Ala maŋ meŋ fo, i buka feŋ dii moolu la Ala maŋ meŋ dii i la. Jamaani wo jamaani Ala ye wo ke jee le puru a ye boloo hadamadiŋolu ma. ويدعون من ضل إلى الهدى. Wo lonnaalu ka moolu kili, moo wo moo rondiŋ niŋ a filita, i ka i kili le ka taa kandoo siloo kaŋ, i ka a yitandi le. ويبصرون منهم على الأذى. Aduŋ wo moolu meŋ filita, i ka i jeerindi feŋ feŋ mu i ye mantooroo ti, duniyaa aniŋ laahira, i ka wo bee fo i ye. ويصابرون أهل الرد. Aduŋ i ka sabari moolu kaŋ ne mennu ye a loŋ ko wolu le keta kuma murundilaa ti, kuma jawoo ka a murundi moolu ma, itelu ka sabari, ka ɲoo sabarindi wo fanaŋ kaŋ. Niŋ i ye moo ye kandayi siloo yitandi a la, niŋ wo maarii balanta, a ye a ke nendiroo le ti baŋ, walla a ke kajafiroo le ti baŋ, walla a ke doyaaroo le ti baŋ, itelu ka ɲoo sabarindi wo kaŋ ne, haa ali ntelu ye a koyindi doroŋ. ويحيون بكتاب الله الموتى. I ka moolu balundi le mennu ye a loŋ ko i sondomoo faata Ala la kitaaboo ma. Wo le mennu ye a loŋ ko Ala la kitaaboo tuwo je, a ye i sondomoo fandi, i buka tooɲaa siloo je, i buka kandoo siloo je. Itelu ka wo moo siifaalu balundi niŋ Ala la kitaaboo la. ويبصرون بنور الله أهل العمى. Aduŋ i ka moolu jeerindi, finkintewolu, mennu ye a loŋ ko i finkita Ala la kitaaboo ma, i ka wolu jeerindi Ala la nooroo la, puru i ye Ala la kitaaboo moyi, i ye a je, i ye baara a la fanaŋ. I ka wo le ke de. فكم من قتيل لإبليس بالشبهة. A ko a siyaata baake de, Ibiliisa ye moolu meŋ faa niŋ niidiyaa noomoo la. A ye i faa niŋ subha la, wo leŋ ka feŋolu jakasi i ye. Haa, feŋolu ka i dundi i ye ɲoo kono. Fo i si a mura i ye meŋ dundi ɲoo kono, wo le mu tooɲaa ti, a ye a tara wo nte tooɲaa ti. Ibiliisa ye moo jamaa le faa wo la de. أو بالشهوة, wallanto niidiyaa noomoo, meŋ mu i sondomoo la diyaa ti, ka wo nooma, Ibiliisa ye wo siloo wara moo jamaa ye de. قد أحيوه, lonnaalu naata wo moolu balundi le, ka i bondi Ibiliisa la wo jakasiri kuwo kaŋ a ye i faa niŋ meŋ na, walla niidiyaa kuwo a ye i faa niŋ siloo meŋ na. Ɲiŋ lonnaalu ka moolu balundi ka i bondi wolu kono. وكم من ضال تائه. Moo filiriŋo siyaata de meŋ keta fawwaralaa baa ti, أي متكبر, walla meŋ keta fawwaralaa ti. Wo siyaata de. قد هدوه, i ye wolu bee kandandi le, i ye wolu ke moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ye siloo yitandi i la. فما أحسن أثرهم على الناس. Seekoo be konti ke ne kaŋ de. A ko wallahi, a ko فما أحسن أثرهم على الناس. A ko ɲiŋ moolu la nooma ɲiiɲaa, ɲiŋ moolu noo ti moolu kaŋ. Wo le mu i la noo. Niŋ i ye a moyi noo, wo le mu i ye i siŋo wutu daameŋ to wo noo, walla i bota daameŋ to a noo. A ko noo to kuu, noo tuu kendoo te keeriŋ meŋ ɲiiɲaata ɲiŋ lonnaalu la ɲiŋ sila ɲimmaa ti i ye meŋ ke moolu ye. Wo le niŋ moolu lafita, seetaanoo lafita ka moolu sondomoo faa, ka a balundi. Seetaanoo lafita ka moolu bula niidiyaa nooma, ka a balundi. Seetaanoo lafita ka moolu bondi Ala la kitaaboo bala, ka i sondomoo murundi. Seetaanoo lafita ka moolu finkindi, ka i jeerindi. Seetaanoo lafita ka moolu dundi mantooroo kono, ka wo yitandi moolu la, lonnaalu ka wo le ke. Seetaanoo lafita ka moolu bondi Ala la kandoo kaŋ, itelu ka moolu londi wo kaŋ. Ɲiŋ moolu la noo ɲiiɲaa baata moolu kaŋ. I la fondinsireyaa warata baake moolu kaŋ. I la diyaamu kendoolu be warata baake moolu kaŋ. I buka moolu tu jee, i maŋ sila ɲimmaa yitandi. وأقبح أثر الناس عليهم. A ko bari moolu la jawumaa warata ɲiŋ moolu kaŋ ne de. I ka mennu faŋolu kandandi, wolu si i neŋ. I ka mennu kandandi, wolu si i doyaa. I ka mennu kandandi, wolu si i kajafi. I ka mennu kandandi, wolu si a muta ko itelu maŋ koniŋ. Bari i be wo loŋ na luŋ meŋ na niŋ i loota Ala ɲaatiliŋo. Annabiyomoolu kabiriŋ i naata, i ye i la moolu konoto diyaa. Doolu faŋolu ye i ko i na ali findi n na bankoo kaŋ. Niŋ a ye a tara m be kuwo meŋ to, ali te wo to, ali bo jaŋ. Bari kabiriŋ Ala ye i halaki, i ye a loŋ ko, annabiyomoolu de, i ye meŋ fo n ɲe, niŋ ŋa wo moyi nuŋ, nte niŋ nuŋ nte duŋ na ɲiŋ kono. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. Seeku Suleymani ko ɲiŋ moolu be ɲiŋ ɲiiɲaa baa la moolu kaŋ, ka yitandiroo ke kandoo siloo la, ka moo filliŋo la kuwo koyindi i ye, bari moolu be kuu jawoo siifaa daŋo bee la kaŋ itelu kaŋ, bari hani wo be sabariŋ. A ko ɲiŋ lonnaalu, ينفون عن كتاب الله تحريف الغالين. ينفون, i ka bayiroo ke, i ka ɲorindiroo ke, عن كتاب الله, Ala la kitaaboo bala, تحريف الغالين, moolu mennu ye a loŋ ko i keta naanee sawunnaa ti, wolu la jenkoo, i ka wo bayi kitaaboo bala de. I ka a koyindi moolu ma ɲiŋ ye meŋ fo, a te wo ɲaa de, meŋ mu tooɲaa ti wo le ɲiŋ ti. وتأويل الجاهلين, aniŋ jaahiloolu la fasari yelemandiroo. ka fasaroo taa ka a yelemandi, ka a bondi a kulooroo to, ka a bondi a tooɲaa ɲaamaa, ka a samba kulooroo doo to, ka a samba sila doo la meŋ te tooɲaa siloo ti. I ka wo fanaŋ bayi le, i ka wo koyindi moolu ma fanaŋ. الذين عقدوا ألوية البدع. Moolu mennu ye a loŋ ko, ɲiŋ jaahiloolu mennu ye a loŋ ko, aniŋ ɲiŋ moolu mennu ye a loŋ ko i ka fooroo ke Ala la kitaaboo bala meŋ te jee, itelu le moolu ti mennu ye a loŋ ko عقدوا ألوية البدع, i ye bidaŋo la balleeroo cika santo. Bidaa, wo lemu kiilaa niŋ mennu maŋ naa, صلى الله عليه وسلم, itelu ye ɲiŋ wolu la aduŋ i ye a ke balleeroo ti i niŋ a be taama kaŋ. وأطلقوا عقال الفتن, ka moolu jarabi ka i bondi i la diinoo kaŋ, i ye wo bundaa yele moolu ye, i ye a juloo firiŋ moolu ye. I ye wo kii moolu kaŋ. Kuwolu mennu ye a loŋ ko, wo ka moo bondi i la diinoo kaŋ, a ka i kaafiriyandi, a ka i la diinoo tiɲaa i bulu, i ye wo bundaa le yele moolu ye, i ye wo, a be ko niŋ beŋo le, i ye juloo bondi a kaŋo la, i ye a bula moolu kaŋ. فهم مختلفون, wolu mu moolu le ti mennu ye a loŋ ko i be waaliiriŋ ne, في الكتاب, Ala la kitaaboo to de. Wo lemu Ala la kitaaboo, itelu ye wo tu jee le. مخالفون للكتاب. Aduŋ i keta kitaaboo waaliilaa ti fanaŋ. I keta kitaaboo ɲoo saba ɲoo ti. Niŋ kitaaboo ko teŋ, Qur'aanoo ko teŋ, itelu ka kuma doo le fo meŋ niŋ wo te kiliŋ. مجمعون على مفارقة الكتاب. Aduŋ i be kambendiŋ ne puru ka kitaaboo ɲiŋ talaaɲooyaa. A ye a fo ɲaameŋ itelu ye a bo wo ɲaa, i ye taa sila doo la. يقولون على الله, i ka feŋ fo Ala ma, meŋ te tooɲaa ti de. وفي الله, aniŋ Ala to, i ka feŋ fo Ala to, meŋ te tooɲaa ti. I si feŋ fo Ala ma meŋ te tooɲaa ti, wo lemu i si a fo Ala ye ɲiŋ ne fo, a ye a tara Ala maŋ wo fo. وفي الله, i si feŋ fo Ala to meŋ te jee, wo lemu i si a fo Ala be teŋ ne. Comme ça, misaaloo, ɲiŋ kawandilaa ɲiŋ meŋ mu Gawusu Fofana ti. A nana ko, hee, Ala la taama ɲaa juubee, hee, Ala le ye taamoo noo. Ala juubee a ka taama ɲaameŋ, hee, Ala le ye taamoo noo. A ye ɲiŋ fo Ala to ko, Ala ye diŋo soto le. Woto i ye a loŋ wolu bee ka a yitandi ko, i ka feŋ fo Ala to, meŋ te Ala to. وفي كتاب الله, i ka feŋ fo Ala la kitaaboo to, بغير علم, meŋ te londi koyi ti de. I ka diyaamu Ala la kuwo to feŋ na, londoo koyoo te i bulu meŋ to. I ka feŋ fo Ala la kitaaboo to meŋ te jee. ويتكلمون بالمتشابه. I ka diyaamu dinkiraalu to mennu ye a loŋ ko wo kuwolu be jakasiriŋ ne de. Mennu ye a loŋ ko i ka munuŋ, kuwolu mennu ye a loŋ ko i ka munuŋ من الكلام, diyaamoo to. I ka wo kuma siifaalu le naa, walla i ka subuhaalu naati, kuu jakasiriŋolu, i ka wolu le naati ka i dii moolu la. ويخدعون جهال الناس. Moolu mennu maŋ karaŋ, i maŋ karaŋo noo, walla i maŋ jamfa karaŋo to, i ka wolu neenee بما يشبه بهم عليهم, meŋ jakasita i ma. Kuu meŋ jakasita i ma, i ka wolu neenee wo la. I ka kuu jakasiriŋo duŋ wolu buloo kono. فنعوذ بالله من فتن الضالين. A ko m be Atallaa daani la, Sheikh Suleiman na ka ɲiŋ fo de, الله يحفظه. M be Atallaa daani la, fo a si n tankandi moolu la mennu ye a loŋ ko i filita, i ka jarabiroo naati moolu kaŋ, ka i jarabi ka i bondi i la diinoo kaŋ. Alamaa Ala ye n tanka wo la. A ko, لقد اطلعت, a ko n yinkita, ŋa juubeeroo ke, ŋa karaŋo ke, على ما جمعه الأخ, n na baadimmaa ye meŋ kafu ɲoo ma, الفاضل, meŋ mu moo fisamanteyaariŋo ti, الشيخ, meŋ mu Alfaa ti, Gawusu Silla, meŋ too mu Gawusu Silla ti, من ضلالات, a ye kafuɲoomaroo ke filibanteyaa kuwolu la, وخرافات, aniŋ kuu kenseŋolu, وبدع, aniŋ bidaŋ kuwolu, وأكاذيب, aniŋ faniyaalu de, kaatu niŋ i ye kuu fo Ala ma, meŋ te Ala la kuu ti, wo mu faniyaa le ti. Niŋ i ye feŋ fo Ala ma, a ko a ye wo fo le, a maŋ wo fo, wo mu faniyaa le. هذا الدجال, m be ɲiŋ faniyaa fo la, ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko a ka misimiyaa kuwo dundi moolu bulu ɲoo to, m be wolu la kumakaŋolu la, wo le mu wolu la filibanteyaa kumoolu, aniŋ a la kuwolu mennu ye a loŋ ko i keta kuu kenseŋ, خرافات, wo le mu kuwolu mennu ye a loŋ ko kuu kenseŋo le, hani hakkiloo faŋo te soŋ na wolu doolu la. Haa, wo le mu خرافات. Misaali fee, i ko Ala ye diŋo soto, hani hakkiloo faŋo, muŋ na a ɲanta soŋ na wo la? Ala la taama ɲaa juubee, muŋ na fo dii hakkiloo ɲanta soŋ na wo la le baŋ? Haa. Ɲiŋ moo la kumakaŋo, ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko wo le mu faniyantuŋ ti, wo le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko diina tiɲaalaa, diina jakasilaa. المغرور, meŋ ye a loŋ ko wo le mu moo ti meŋ be marsariŋ a faŋ na de. A be marsariŋ a faŋ na. Ar-Ruwaybidi, meŋ ye a loŋ ko wo le mu Ruwaybid. Ruwaybid, kiilaa ye a mankutu ko, sallallahu alaihi wasallam, duniyaa labaŋo i be soto la. Wo le mu rajulun tafih, meŋ ye a loŋ ko moo kenseŋ ne meŋ maŋ kuliyaa faŋ. Niŋ wo nte moo meŋ ye a loŋ ko a kuliyaata. Wo to silaŋ a ka a fo moo le ko musu dindiŋo daa suusoo be diyaariŋ, a sunjoo moomoo be diyaariŋ. Haa, moo meŋ ye a loŋ ko a kuliyaata, wo to silaŋ a ka a fo ko n na musoo, n na musu keebaa n ka a laaɲooyaa niŋ a koomoo la, bari n na ɲaatoo ka jaa le. Fo niŋ ŋa tuloo maa a la, ŋa a dundi a koomoo kono. Moo meŋ kuliyaata, wo te wo fo la de. Haa, ɲiŋ kewo ye wo le fo, Ar-Ruwaybidi, meŋ ye a loŋ ko moo feeyaariŋo le mu a ti diinoo la karoo la, Ala la maafaŋo la. Moo le meŋ maŋ kuliyaa soto Ala yaa subhanahu wa ta'ala. Bari hani moo kundaa faŋ, bari niŋ i ye a la ɲiŋ kumoolu moyi i ka jele le. Haa, Ar-Rajraj, Rajraj, wo le mu feŋo meŋ ye a loŋ ko a ka maamaŋ, wo le mu biyaa be jaŋ, saamaa be jaŋ. I ka a fo baa ye ko, komi samba a maamanta. Misaali fee, a maarii ye kuma doo fo jaŋ bii, i ye taa a la kuma doo juubee, wo niŋ wo kumoolu ye ɲoo waali. Moo kundaa wo le mu du'afa la uqula lahum. Mennu ye a loŋ ko moo lanfuriŋo le, i hakkiloo maŋ kamali. Meŋ sondomoo maŋ a fatewo faa. I ye a loŋ moo meŋ sondomoo maŋ a fatewo faa, wo te a la futuu laaraŋo fo la, sako ka futa bundaa to meŋ ye a loŋ ko Ala la kiilaa ye wo kuwo koŋ baake, bari i ye moolu halaki a la jamaani koteŋ, i ka naa a fo moolu ye n ka wo le ke. I ka naa a fo wolu ye ko, bari n ɲaatoo jaata le, n ka tuloo le maa a la, i si a je n si a dundi noo wo koomoo kono. I ye a loŋ moo meŋ kuliyaata wo te wo fo la. Moo meŋ hakkiloo kamalita wo te wo fo la. Moo meŋ ye a loŋ ko a maŋ dasa wo te wo kuma siifaa fo la. A ko wo le mu Ghaus Ibrahima Fofana, meŋ mu Ghausu ti fo Ibrahima Fofana diŋo. Meŋ ye a loŋ ko doolu ka a fo a ye Ba Ghaus Fofana, wo le wo kewo ti. Ate le ka ɲiŋ kumoolu fo, ate le ye ɲiŋ kuwolu ke. Wo le ye a tinna Sheikh Suleiman ye a kondi ko, moo le meŋ ye a loŋ ko a hakkiloo lanfuta baake, aduŋ moo le meŋ be marsariŋ a faŋ na, aduŋ moo le moo feemaa baa. Niŋ i ye a la kumoolu lamoyi. Qad afada al-akhu, a ko n baadimmaa, a ye nafaaroo ke de, wa ajada, aduŋ a ye ɲiiɲandiroo ke, a ye beteyandiroo ke, fima katabahu, kitaaboo to a ye meŋ safee, alayhi, Ghaus Fofana kaŋ. A'ni Ghaus Fofana. N be meŋ ma jaŋ, a ye kitaaboo safee, a ye kitaaboo meŋ safee Ghaus Fofana kaŋ. Wa yahtawi al-bahthu, a ko a la ɲiŋ bahasoo ɲiŋ ye kafuɲoomaroo ke, ala al-waqafati, loo dinkiral la, tomboolu le to. Tahta unwan, meŋ ye a loŋ ko a la adressoo mu meŋ ti, waqafatun tahdhiriyya min tadjilati Ghaus Fofana wa dalalatihi wa fitanihi. Wo le mu loo dinkiraalu ti, ka moolu hakkili tundi jee, meŋ mu Ghaus Fofana la jakasindiri kuwolu ti, aniŋ a la filindiri kuwolu to, aniŋ a la misilimoolu jaraboo ka i bondi i la diinoo tooɲaamaa kaŋ. A ko wala shakka, Sheikh Suleiman ko sikoo te jee, anna li kulli hadithin haditha. Feŋ feŋ niŋ a sotota fo a si ke saata feŋ ti de. Haa, feŋ feŋ niŋ a maamanta, feŋ ne sotota meŋ ye a maamandi. Niŋ i ye a je moo be diyaamu la, kuu le keta meŋ ye a bula diyaamu. Kad yunkiru al-munkiru, a ko bari balannaa, wo si ɲiŋ kuwo koŋ ne de. A si balaŋ noo. Wa yaqulu al-qailu, aduŋ diyaamulaa si a fo noo, min atba'i hadha al-majnun, ɲiŋ ɲaamaatoo meŋ mu Ghaus Fofana ti, a nooma saata baalu. I si ɲiŋ fo noo le, ma fa'idatu hadha al-amal. Ɲiŋ Abu Hawa, Allahu yahfazuhu, a loota ɲiŋ baara kuu ɲimmaa meŋ na. Muŋ ne mu a nafaa ti? Alladhi, meŋ ye a loŋ ko, qama bihi al-bahithu, ɲiŋ kisikisirilaa, ɲiŋ safeerilaa meŋ mu Abu Hawa ti, a loota wo le la a ye kitaaboo safee. Muŋ ne ɲiŋ kitaaboo safoo nafaa? Wa hal huwa min fi'li salafi? Aduŋ a si ɲiŋ fo noo le, ɲaamaatoo ɲiŋ noomalaalu. I si ɲiŋ fo noo le ko, fo dii itelu ka ɲiŋ meŋ fo ke teŋ, i la alifaa foloolu, meŋ mu kiilaa ti sallallahu alaihi wasallam, aniŋ a la saayiboolu, aniŋ mennu bulata wolu nooma, taabiinoolu, aniŋ taabii taabiinoolu, fo ka naa futa ka suke bii la. Fo i ko i be wo moo foloolu mennu nooma, wolu la baaroo mu ɲiŋ ne ti baŋ, as-salih, mennu keta moo foloo kendoo. Fal jawab, Sheikh Suleiman ko n be i jaabi la de, ite meŋ ye ɲiŋ kuma kaŋ fo. A ko n na jaabiroo, naam, hankay, moo foloo kendoolu, i la baaroo le ɲiŋ ti. Hankay, kitaaboo ɲiŋ a ye nafaa soto, a safeelaa ye a safee nafaa meŋ kaŋ, wo sotota de. Huwa min fi'li salafi. A ye ɲiŋ meŋ ke teŋ, moo foloo kendoolu faŋo la baaroo mu wo le ti. Wa fihi fawaidun, aduŋ nafaalu be jee de, kathiratun, meŋ siyaata, minha, a be wolu kono. Sheikh Suleiman ko nafaalu be jee meŋ siyaata. Bari wo nafaalu ɲiŋ, hakkilimaa si wo je noo de. Alamaa Ala ye n somantaa meŋ. A ko nafaa foloo, أن يعرف القارئ. Puru karannaa meŋ hakkiloo kamalita, a lafita fammajiyo la Ala ye, a daa be kandoo siloo le ɲiniŋ kaŋ. Wo si londiroo ke حقيقة Gawsu Fofana. Jumaa le mu ɲiŋ Gawsu Fofana ti? Bayiri Gawsu la kumoo doolu, niŋ i ye a fo moo ye faŋ a ka sika faŋ, fo moo faŋo si wo fo noo, sako meŋ be ko ka wo siifaa. A misaaloo mu ɲiŋ ti, ŋa ɲiŋ fo ko, a la kumakaŋo to a be jee ko, a la musoo, musukeebaa ɲiŋ, hani n maŋ wo too fo, bayiri ŋa wo konti ko moo horomariŋ ne mu a ti, moo malulaa le mu a ti, moo buuɲaariŋ ne mu wo ti. A ye ɲiŋ fo ko, a ka wo laaɲooyaa niŋ wo koomoo la, bari ate ɲaatoo jaata, saayiŋ a ka tuloo le maa wo la, a ka wo ke. A juubee a ye wo musoo ŋayibe ɲaameŋ. A ye wo musoo ŋayibe ɲaameŋ. Moo si wo kumakaŋo siifaa loŋ ko, meŋ ye ɲiŋ fo de, woto maarii niŋ ŋa wo loŋ, n si n hakkiloo tu a to. تحذير الناس, aniŋ koteke ka moolu hakkili tundi, من الوقوع, puru i kana bula, في شبكة فتنة Gawsu Fofana. Gawsu Fofana la misilimoolu jaraboo ka i bondi diinoo tooɲaa ma kaŋ wo jaloo, i si moolu kanandi wo jaloo ma, i kana bula a kono. Kaatu kiilaa صلى الله عليه وسلم a ye ɲiŋ fo ko, moo meŋ ye a loŋ ko, a niŋ a la moolu be moo jawoo, a be kono meŋ ye a loŋ ko, a niŋ a la musoo dunta buŋ na, i ye ɲoo je fo i ye bandi, a ka naa sii banta, a ka a fo moolu ye ko, ŋa a ke teŋ ne, ŋa a ke teŋ ne, walla musoo ka a fo ko, a ye n ke teŋ ne, a ye n ke teŋ ne. Kiilaa ko صلى الله عليه وسلم, wolu misaaloo ka muta ko, seetaani kewo niŋ seetaani musoo, i naata kenebaa to moolu bee be looriŋ, i be wo kuu siifaa ke la. Saayiŋ sako niŋ ite naata kuma fo meŋ ye a loŋ ko wo fanaŋ ŋayibeta koteke, i ye wo musoo tuumi wo la, i ye a tookuyaa wo la, i ye a mankutu niŋ wo la. Wo mu kaaba kuu baa le ti. Puru ka moolu hakkili tundi wo moo siifaa to, woto wo kummaata. Seeku Suleymani kontineeta a ko, sabanjaŋo meŋ ti, ليهلك من هلك عن بينة. I si a je moo meŋ ye a loŋ ko niŋ i ye ɲiŋ kuwo bee bondi i ye ɲoo to, i ye Qur'aana aayolu naati mennu be koyiriŋ, i ye hadiisolu naati mennu be seneyaariŋ baake, i ye lonnaalu la kumakaŋo naati, i si a je de niŋ i naata balaŋ, i bulata Gawsu nooma, a la halakoo, i si bula a la halakoo nooma, a si ke ko kuwolu koyita i ma le fo a banta. ويحيى من حي عن بينة. Meŋ fanaŋ be soŋ na ka tuubi, ka bo a la wo Gawsu la wo siloo nooma, siloolu meŋ jawuyaata, i si a je ko a si tuubi, aduŋ a sondomoo si baluu niŋ daliila koyoolu le naata n kaŋ, wo le ye n bondi Gawsu nooma, aduŋ wo le ye a yitandi n na ko, Gawsu ka ɲiŋ meŋ ke, woto n maŋ ɲaŋ na a faasaa la jee. Wo fanaŋ si siloo je niŋ daliila koyoo la, meŋ be foo la siloo fanaŋ ko a si foo niŋ daliila koyoo la. A ko, Gawsu noomalaalu si kontinee noo i ye a fo, وهل للباحث سلف. Fo ɲiŋ kisikisirilaa meŋ ye kitaaboo safee, meŋ mu Gawsu Silla ti, Abu Hawa. A ye ɲiŋ kitaaboo meŋ safee fo, ate ye moolu soto le mennu ye a saaba ɲiŋ ɲoŋ baara siifaa to baŋ? Seeku Suleymani ko n si i jaabi ŋa a fo i ye, نعم, hankay, إن شئتم, niŋ ali lafita, atelu Gawsu faasaalaalu, aniŋ atelu moolu meŋ ka Gawsu Silla Abu Hawa, i ka a la ɲiŋ baaroo inkaari. Niŋ i lafita faŋ, i si karaŋ, اقرؤوا, ali karaŋ, ali si a loŋ ko Gawsu Silla, a ye ɲiŋ baaroo meŋ ke, wo mu Ala faŋo la baaroo le ti foloo, subhaana. Haa, a be ko ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko Ala faŋo foloo le ye wo ke. Woto niŋ i lafita puru ka wo kuwo loŋ, اقرؤوا, ali karaŋ ke baŋ, قوله تعالى, Ala faŋo la daari kumakaŋo to, ali be a tara jee. Ala ko, يحذر المنافقون, naafikoolu ka hakilituwo ke, i ka i hakili tu baake, i ka tara silariŋ, i ka tara dewondiŋ, أن تنزل عليهم سورة, puru soora kana jii i la kuwo kaŋ, puru soora kana jii i kaŋ, تنبئهم, meŋ be kibaari la, sooroo meŋ be kibaariloo ke la, بما في قلوبهم, itelu ye meŋ maabo i sisoo kono. قل استهزئوا, Ala ko ali jele Ala la kitaaboo la, ali jele Ala la kumakaŋo la, ali jele Ala la kiilaa la baaroo la, صلى الله عليه وسلم, ali jele Ala la kiilaa la kumakaŋo la, ali jele diinoo la. إن الله, Ala, مخرج, Ala duŋ be fintindiroo ke la, a be lankenemandiroo ke la. ما, feŋo la, تحذرون, ali ka tara silandiŋ meŋ na, ali ka ali hakkili tundi jee. Ali maŋ lafi ali ye waaɲaaroo meŋ ke, Ala be ali waaɲaari la de. Wo le ye a tinna Abu Hawa fanaŋ loota, Kawsu maŋ lafi waaɲaaroo meŋ na, a ye wo waaɲaaroo ɲiŋ fintindi, i si a je hakkilimaalu si i nafaa jee. Haa, a ye i kopi, a ye i sankaayaa, a ye i sembe Ala faŋo la baaroo la, subhaana. Ala la daalu kumakaŋo la meŋ naata Qur'aanoo kono, ko ali ye a moyi ɲaameŋ. Ɲiŋ aayoo, niŋ i lafita puru ka a je, puru a ye koyi i ma ko tooɲaa lemu, ɲiŋ mu Qur'aana aayoo le ti, taa i taa Suuratu Tawba, Tuuboo sooroo to, i be a tara la aaya 64njaŋo. A ko aduŋ Abu Hawwa, a maŋ ke a ye i sembe atelu la dammaa la. Ala fanaŋ subhanahu wa taala, atelu la palaasoo cikata moolu bee ti, feŋo bee ti, a ye i sembe wo la. Fulanjaŋo, a ye meŋ tomboŋ hadamadiŋ kundaa. Bayiri moo doo si a fo noo ko, haa, bari wo mu Ala la dookuwo le ti, bari hadamadiŋ kundaa maŋ a soto. A ko hani de, hani saayiŋ i lamoyi. Hadiisu Ummul Mu'minin. Hadiisu Ummul Mu'minin. Haa. Naa, liimaaniyaa moolu naa, meŋ mu Naa Aisha ti, a la hadiisoo lamoyi de. Hadiisu Ummil Mu'minin Aishata radiyallahu anha. Meŋ mu Aisha ti, Ala maa talla duniyaa la, kiilaa la nomoɲoo betoo. Anna rajulan, ko Naa Aisha ko, kee doo leŋ de, ista'dhana ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. A ye duɲa ɲiniŋo ke puru ka duŋ kiilaa kaŋ a la buŋo kono. A ye kiilaa duɲa ɲiniŋ, misaali fee, a ye naa fo bundaa to, a ye kontondiroo bula i ma, ka duɲa ɲiniŋo ke kiilaa bulu puru a si duŋ noo. Falamma ra'ahu, kabiriŋ kiilaa ye kewo ɲiŋ je, qal, a ko, bi'sa akhul ashira. Baadiŋ jawo fele, baadiŋo jawuyaata meŋ felenti. Haa, wa bi'sa ibnul ashir. Aduŋ diŋo felenti. Baadiŋo diŋo felenti meŋ jawuyaata baake. Baadiŋo diŋo fele meŋ jawuyaata. Kiilaa ye lankenemandiroo ke. A ye kewo ɲiŋ jiyaa. Bari Naa Aisha ko kabiriŋ kiilaa ye kewo dundi buŋ kono, kiilaa muyita a fee. A hadamayaata a fee, sallallahu alayhi wa sallam. A ye a ɲaa diyaa kewo fee. Kabiriŋ kewo fintita doroŋ, kiilaa ko a ye, sallallahu alayhi wa sallam. Naa Aisha ko kiilaa ye, sallallahu alayhi wa sallam, ye ite ɲiŋ fo ɲiŋ ma, i ko a be teŋ ne, a daajikoo jawuyaata. Bari i fele muyita a fee, hadamayaata a fee. Kiilaa ko a ye, sallallahu alayhi wa sallam, moolu bee moo jawo, meŋ ye a loŋ ko moolu bee ye i daa bo a la kuwo to, a daa la jawuyaa kamma. Hadamadiŋ kundaa bee, bee ka a fo ko, niŋ i ye moo wo moyi faŋ, a be a la kumoo fo la, fo i ka a maanene, i ka a fo a ye ko dukaree, kana ɲiŋ na kumoo fo, kaatu ɲiŋ ka nendiroo le ke. Haa, misaali fee, Gawusu Fofana siifaa. Hani m be ɲiŋ audio meŋ, ɲiŋ kitaaboo meŋ sharha kaŋ, baadiŋolu niŋ i ye a moyi doroŋ, i si naa i ye a fo n ɲe ko, dukaree, kana a la kitaaboo fasari, kaatu a ka nendiroo le ke. Moo bee ka a fo le, hani i niŋ a kana maa ɲoo la, kaatu a ka nendiroo le ke. Kiilaa ye a fo, sallallahu alayhi wa sallam, a ko wo le moolu bee moo jawo ti. Wo le ye a tinna a ye ɲiŋ kewo la kuwo waaɲaari. Konsa Abu Hawa, a ye Gawusu la kuwo waaɲaari ɲaameŋ kitaaboo ɲiŋ to. Haa, kiilaa la baaroo le wo ti, sallallahu alayhi wa sallam. A ko, a maŋ daŋ wo la koteke, lonnaa kendoolu mennu bulata kiilaa nooma, sallallahu alayhi wa sallam, wolu fanaŋ ye a ke de. Seeku Suleymani na ka diyaamu. Haa, ɲiŋ hadiisoo meŋ bota a kono teŋ, hadiisoo ɲiŋ, niŋ i lafita puru ka a loŋ, Bukhari ye a naati le. Aduŋ Muslim fanaŋ ye hadiisoo ɲiŋ naati le. Haa, a be Bukhari, a be Muslim. Wo lemu hadiisoo le muttafaqa fihi al-Bukhari wa Muslim. Niŋ i taata maratibu ilmi al-hadis, i ka a tara ko wo mu martaba aliya. Bari maratibu ilmi al-hadis, lonnaalu ye a fo ko martaba worowula le, wo lemu palaasi worowula. Wo lemu a palaasi foloo, a palaasoolu bee la leader, i la ɲaatonkoo, wo lemu mattafaqa fihi al-Bukhari wa Muslim. Wa qad allafa ulama'u salafi. Seeku Suleymani continue teŋ. A ko n na jaabiroo moo ye meŋ ka a fo ko Abu Hawa ye ɲiŋ kitaaboo meŋ safee, fo moolu ye a saabaŋ. A ko hankay, Ala faŋo ye Abu Hawa saabaŋ ɲiŋ baaroo to le. Bari kiilaa faŋ, sallallahu alayhi wa sallam, a ye Abu Hawa saabaŋ ɲiŋ baaroo to. Bari faŋ, lonnaalu ye Abu Hawa saabaŋ ɲiŋ baaroo to. A be ko Abu Hawa la faŋ felendaŋo, puru ka ɲiŋ baaroo ke, a ye wo bondi Ala la Qur'aanoo kono, a ye a bondi kiilaa la sunnoo to, a ye a bondi lonnaa saabandiŋolu la baaroo. Wa qad allafa ulama'u salaf. A ko lonnaa kendoolu mennu tambita, i ye safeeroo ke de, fi bayani aqidati ahli sunna, puru ka koyindiroo ke moolu la mennu mu sunna dunkeelu la tafundoo ti. Wo lemu ka koyindiroo ke tafundoo la, wo lemu Ala la kuwo ka tara sunna moolu sisoo kono ɲaameŋ, kiilaa la kuwo ka tara i sisoo kono ɲaameŋ, wo lemu tafundoo ti. Wal jama'a, aniŋ mennu ye a loŋ ko i be looriŋ, i kambenta kiilaa la naatindiri kuwolu kaŋ, i be looriŋ wo le kaŋ. Haa. War radd alal mukhalifin. Aniŋ fanaŋ i ye kitaaboolu safee puru ka murundiroo ke, ka boyindiroo ke, ka waaɲaaroo ke moolu la mennu ye wo tafundiroo waali de. Moolu la mennu ye wo kanda siloo waali. بالمؤلفات كثيرة. Sheikh Suleiman ko, بالمؤلفات الكثيرة. I ye kitaaboolu safee a la, kitaaboolu mennu siyaata baake, a ka ate bee fo noo. والمدعومة بنصوص الكتاب والسنة. Aduŋ wo kitaaboolu i ye a la piila ke, i ye piila loo a la, wo lemu i ye a sembentuyaa بنصوص الكتاب, Qur'aanoo kuloolu la, والسنة, aniŋ hadiisa kuloolu la, وإجماع الأمة, aniŋ lonnaa kendoolu la kambeŋo, misilime lonnaalu. وهي من الكثيرة, a ko wo safeeroolu mu kitaaboolu ti mennu siyaata baake, بحيث, tumoo meŋ na, لا يكاد أحد يستطيع حصرها. A te sooneyaa la moo bulu, a be koleyaa la i bulu le, i te a kafu noo la ɲoo ma de. Wo lemu, a te sutiyaa noo la moo kiliŋ ye, puru i ye wo kitaaboolu bee kafu noo ɲoo ma waati kiliŋ, wo si naa koleyaa baake. وعلى سبيل المثال, a ko bari nte be misaaloo dammaa le coodii la karannaa ye. Foloo foloo, i ye kitaaboo safee le meŋ ye a loŋ ko الرد على الزنادقة. I ye safeeroo ke ka murundiroo ke zindiqaalu kaŋ. Zindiqa, wolu le mu moolu ti mennu ye a loŋ i la tafundiri kuwolu mu jenkoo ti. Aduŋ i ka kumoolu fo moolu ye meŋ mu jenkoo ti. للإمام أحمد بن حنبل. Imam Ahmad ye safeeroo ke wo to, Hanbali dimmaa رحمه الله. A ko kitaabu, a ko fulanjaŋo, wo lemu الاختلاف في اللفظ والرد على الجهمية. Wo lemu i ye kitaaboo safee i ka a fo a ye ko, kitaaboo meŋ ye a loŋ ko, i ye a safee i ka a fo الاختلاف في اللفظ والرد على الجهمية. Meŋ ye wo kitaaboo safee, wo lemu Abdullah ibn Muslim ibn Qutayba. Wo le ye wo kitaaboo safee. Kitaabu sabanjaŋo الرد على الجهمية. Wo fanaŋ, wo lemu ka murundiroo ke Jahmiyalu kaŋ. والرد على بشر المريسي. على بشر المريسي. Wo kitaaboo fanaŋ meŋ ye a ke, كلاهما للإمام عثمان. Imam Usman, wo le ye kitaaboo ɲiŋ safee. Ibn Sa'id ad-Darimi. I ka a fo a ye Imam Usman ibn Sa'id ad-Darimi. Wo kitaaboo safee. الرد على الجهمية والرد على بشر المريسي. على بشر المريسي. A ye murundiroo ke wo fanaŋ ma. Naaninjaŋo الشريعة للآجري. الشريعة للآجري. A ye kitaaboo safee, meŋ ye a safee i ka a fo Ajuri. A ye kitaaboo safee, haa, meŋ ye a loŋ ko ka sariyaŋo yitandi jee, aniŋ moolu mennu ye a loŋ ko i jenketa, ka wolu la siloo taa ka a yitandi. لعل ما ذكرنا, a ko tumandoo baa to ŋa meŋ saata teŋ, يكفي, wo si moo wasa le meŋ be tooɲaa ɲiniŋo la, دليلا, ka a ke daliiloo ti, لمن يطلب الحق, moo ye meŋ be tooɲaa le ɲiniŋ kaŋ. ومعلوم, a ko aduŋ a be koyiriŋ ne, أن خطر وضلالات غوث Fofana, ko Gawsu Fofana la masiiboo, a ye meŋ laa misilime duu kaŋ, aniŋ a la filibanteyaa, a ye meŋ laa misilime duu kaŋ, أكبر وأخطر, ate le warata, ate le masiiboo warata, من هؤلاء, ɲiŋ moolu ti i ye mennu faŋolu raddu teŋ. I ye mennu raddu teŋ. وذلك, a ko muŋ ne ye a tinna a ye wo fo, a ko kaatu, لأن هؤلاء الزنادقة, kaatu ɲiŋ zindikoolu, والجهمية, aniŋ Jahmiyalu, إلى آخرهما, walla إلى آخره, ka taa wolu ɲoolu la, إلى آخره, ka taa wolu tanaŋo la. ليس منهم من نسب الابن لله سبحانه. ليس منهم من نسب الابن لله سبحانه. A te wo moolu kono, meŋ ye diŋo dambendi Ala la, ko Ala ye diŋo le soto hani. Wo moo te wolu kono. Woto atelu taa jawuyaata wo ti تعالى, Ala kotota. قد صرح بذلك. A ko Gawsu ye seneyandiroo ke wo kuwo to de. هذا الدجال. Ɲiŋ moo meŋ ka diinoo jakasi moolu bulu. بأن قبيلة Mandinka. Ko Mandinka kaabiiloo ɲiŋ, wo le Mandinkoolu, أبناء الله, wolu mu Ala diŋo ti. Niŋ i ye a kumoo moyi i mu Mandinkoo ti, a si i kuŋ bondi, a ye i ɲaajiyo bondi. Kaatu Annabillahi Isa, عليه السلام, kabiriŋ a te ke Ala ye diŋ ti, Ala ye a koyindi Qur'aanoo kono. Ala ka a ko, قل إن كان للرحمن ولد فأنا أول العابدين. Haa, a fo i ye ko, niŋ a ye a tara de diŋ be Ala bulu, nte de, nte be Ala la joŋ foloolu le kono. Nte mu joŋo le ti Ala ye, nte maŋ ke diŋ ti Ala ye de. Niŋ a ye a tara diŋ be a bulu, nte wo de nte maŋ ke a ti. Aduŋ niŋ i ye Mandinkaduu kumandi, i ye i bee ɲininkaa, i ko i faalu mu Ala diŋolu ti, sikoo te daameŋ to, mennu silata Ala ɲaa, aduŋ i sondomoo ye fata i faa, i be kumboo la le, aduŋ i be dewuŋ na le, puru maasiboo ka taa boyi i kaŋ ɲiŋ kumakaŋo la. A si ke noo faŋ i si boyi i kaŋ keloo la faŋ, muŋ na i ye itelu dambendi Ala ye diŋ ti. I be i faŋ masayi Ala ma, i ye i faŋ ke Ala ye joŋ ne ti, aduŋ i ka a yitandi ko itelu mu Ala la joŋ. Ate ye a fo, abna'ullah, ko wolu mu Ala diŋo ti. Walaysa minhum man wasafa Allah. Aduŋ, Sheikh Suleiman ko ŋa ɲiŋ moolu meŋ bee fo, moo te wolu kono meŋ ye Ala mankuti, bil jununi, ko Ala ɲaamaata le de. I ye wo kitaaboolu mennu ye a loŋ ko, aniŋ wo safeerilaalu mennu ye a loŋ ko, lonnaalu ye i la kumoolu murundi, i ye i la kumoolu boyindi. Sheikh Suleiman ko, Kawusu Fofana la maasiboo warata wolu ti de. Tumoo meŋ na a ye diŋo dambendi Ala la, a ye wo koyi. Fulanjaŋ kotenke ate ye ɲaamaatooyaa dambendi Ala la fanaŋ. Wo moolu maŋ futa wo palaasoo to. Wa qad wasafa hadha al-zindiq. A ko, ɲiŋ moo meŋ jenketa, a sondomoo to, naafikiyaa be jee. A ye mankuturoo ke rabbahu, a maariyo la de, bil jununi, ko wo ɲaamaata de. Ta'ala Allah, aduŋ Ala cikata. Amma wasafahu bihi hadha ad-dajjal. Ɲiŋ moo meŋ buka tooɲaa fo, a ye Ala mankutu meŋ na, wo Ala seneyaata wo ti, a kototaata de. Uluwwan kabira. Palaasoo, cikoo la fanaŋ meŋ warata baake. Ate ye Ala mankutu meŋ, Ala palaasoo cikata wo ti baake, baake baŋ. Wa hadha al-fasiqu, a ko ɲiŋ faasikoo, faasikoo wo le meŋ bota Ala la yaamaroo koto. A ye sila taa meŋ te Ala la yaamaroo ti. Wo le mu faasikoo ti. A ko ɲiŋ faasikoo ɲiŋ, a ye Gawsu Fofana, meŋ mu Gawsu Fofana ti. Qad qala fi haqqillah, a ye fooroo ke Ala hakkoo to, wo le mu Ala to. A ye fooroo ke Ala jaatoo to subhanahu, Ala mankutoo to subhanahu, tabaraka wa ta'ala, mansoo meŋ na kayiroo siyaata, a kototaata. Annahu mushawwishun, ko Ala mu kuwolu jakasindirilaa le ti. Ala la diyaamoolu i ka duŋ ɲoo to le. Subhanal khaliq, Ala seneyaata meŋ mu dadaarilaa ti. Al azim, mansoo meŋ buuɲaata baake. Kama qala fi haqqi nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam. A ye ɲiŋ fanaŋ fo kiilaa la kuwo to sallallahu alayhi wa sallam, annahu mushawwishun. Ko kiilaa fanaŋ a ka kuwolu jakasi le. Kiilaa la kuu doolu aniŋ kuu doolu i ka duŋ ɲoo kono le. A ka kuma doolu fo, mennu ye a loŋ ko i la kuma doolu i ka ɲoo waali. I ka duŋ ɲoo to. Wa qad sarraha bi dhalika ala al-minbari. A ye ɲiŋ kumoo bee fo mimbaroo le to de. Wo le mu a be looriŋ kutuboo karannaa ka loo daameŋ to santo, a be looriŋ wo to. Fi khutbatil jumu'ati, juma khutba, juma luŋ baa khutba waatoo, khutba waatoo be buuɲaariŋ ɲaameŋ. Wa ma zalat sawtiyati ala aydi nnas. Wa ma zalat sawtiya ala aydi nnas. A ko, wa ma zalat sawtiya ala aydi nnas. A la ɲiŋ kaseetoo maŋ bo, a be moolu bulu le de hani bii, hani bii. Niŋ i lafita puru ka a moyi, i be a moyi la, wo te baayi la. Wa dhalika lima kana yaz'um. Wo sababuta meŋ na, wo tuma a ye ɲiŋ miiraa fo a ye, annahu yaruddu ala ahli sunnati wal jamaa. Ko ate be sunna moolu, a be wolu le la kumoolu murundi kaŋ. Wala kiilaa la taaraŋ siloo moolu, a be wolu le la kumoolu murundi kaŋ. Wa khitaman, Sheikh Suleiman ko, n na ɲiŋ kumoo m be a daa soroŋ na daameŋ to, n na ɲiŋ kitaaboo ka a bundaa yele moolu ye, ka a je ko kitaabu kende lem, kitaabu barakamaa lem, moo si a karaŋ, i ye i la diinoo loŋ jee, i ye Kawusu ye moolu filindi meŋ na, i ye i hakkiloo tu jee. A ko ɲiŋ kitaaboo kabiriŋ ŋa wo karaŋ ke puru ka a yitandi moolu la, m be n na kumoo daa soroŋ na meŋ, nashkurul akha, m be m baadimmaa, m be a tentu la, ala ma tafaddala bihi, a loota meŋ na, min alqiyami ala alwajibi, ka loo waajibiyaa kuwo la, fa jazahu Allahu khayra, Alamaa Ala ye a joo kayiroo la, aljaza, khayiroo faŋ faŋ, wa nafa'a bi majhudihi tayyib, a ye moolu nafaa a la ɲiŋ kata kuu betoo la. Katabahu, meŋ ye ɲiŋ safee, Suleiman Sidi Touré, n na alfaa baa, n na karamoo maa, ŋa a fo ko siyo la karoo la, keebaa le mu a ti, meŋ ye a loŋ ko a saato dookuwo sabanjaŋo si ke, wo le faŋo siyaata Kawusu ti, walla a niŋ Kawusu mu fulaŋ ti. I ye a loŋ wo nte dindiŋ ti. A ye ɲiŋ kumakaŋo, a ye a ke misaali fee luŋ jumaa le? A ye a ke karoo tili jumaa le? A ye a ke saŋ jumaa le? A ye ɲiŋ ke jumaluŋo le la. Sheikh Suleiman Touré, a ye ɲiŋ safee jumaluŋo le la, meŋ kaaɲanta karoo tili 17, saboo fee meŋ mu bannaa karoo ti. Kiilaa la bayimbayiŋo tembe fee, ka bo Makka ka taa Madina, sanji 1442jaŋ. Meŋ kaaɲanta July karoo, a tili 23 ti, Eesa la wuluwo sanji 2021jaŋ. Niŋ n futata jaŋ, m be Ala Taalaa tentu la, aduŋ m be a daani na fanaŋ, a ye kitaaboo ɲiŋ ke kitaabu barakamaa ti, a ye kabuuloo dii a la, a ye mantabeŋo dii a la. Kitaabu safeelaa, a safee ŋaniya ɲimmaa meŋ kaŋ, puru ka moolu jeerindi filibanteyaa kuwolu la, meŋ ye a loŋ ko Gawusu ye wolu le laa misilime duu kaŋ, i ye i hakkili tu jee, puru i niŋ Ala kana beŋ, a ye tara wo ɲaa. Fulanjaŋo ka Gawusu fanaŋ hakkilimaayandi, ka a meŋ ɲinnu meŋ be fo kaŋ, a be loo la Ala ɲaatiliŋo la, a suufoolu be ɲinnu bee saata la de. Wo to a si a hakkiloo tu, a ye tuubi seyi. Janniŋ tuuboo waatoo be a daŋ na, a si naa ke feŋ ti meŋ si naa ke nimisa ti ate ye, a niŋ a baadiŋolu bee ye, a niŋ a la dimbaalu bee ye. Niŋ n futata jaŋ, m be Ala Taalaa daani na subhaana, Ala si bankoo suma, a ye n suma yaafi, a ye n na diinoo tanka karoo bee la. Mennu be diinoo fanaŋ faasaa kaŋ, baa kanta kaŋ, ISCAD niŋ a ɲoŋolu, fo Ala si i sintuntuŋo bambandi, mennu ye a loŋ ko i be diinoo tuluŋ kaŋ, i be feeyaa la ko Gawusu niŋ a ɲoŋolu, Ala si i dubeŋ, a ye nooroo dubeŋ, seetaanee dubeŋ, a niŋ a faasaalaalu bee, a ye i bee dubeŋ, a ye i tilindi, a ye noora doo dii i la, meŋ mu kandoo nooroo ti, aniŋ mantabeŋo nooroo, sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.